Спорт кӗлеткене те пиҫӗхтерет, пуҫа та ӗҫлеттерет. Ҫакна республикӑри министерствӑсемпе ведомствӑсенче тата район администрацийӗсенче ӗҫлекенсем никамран та лайӑх пӗлеҫҫӗ. 18-мӗш ҫул вӗсем хӑйсем хушшинче спартакиада ирттереҫҫӗ. Тупӑшусем ҫулла та, хӗлле те пулаҫҫӗ. Кирек хӑш спорт тӗсне килӗштерекен те хӑйне кӑсӑклантаракан ӑмӑрту тупать кунта. Спортпа туслӑ тӳре-шарана хальхинче Канаш районӗ йышӑнчӗ. Вӗрен туртасси, чупасси, велосипедпа ӑмӑртасси, футбол. Ку пӗр кунта иртнӗ ӑмӑртусем ҫеҫ. Пурӗ тӳре-шара спортӑн 13 тӗсӗпе кам вӑйлӑраххине, хӑвӑртраххине тата ҫирӗпреххине палӑртать. Ҫакӑн пек спортпа туслӑ пулни вӑл ҫамрӑксене, пире ҫирӗп пулма вӗрентет. Вот пирӗн глава республики яланах калать Михаил Васильевич, спортпа туслӑ пулмалла тет. Вӑл хӑй пире пример кӑтартать ҫакӑн пек. Ҫавӑнпалан та ҫакӑн пек ӑмӑртусене уже каждый ҫулах ирттерсе пыраҫҫӗ. Пирӗн уже районта та эпир питӗ нумай ирттеретпӗр. Куллен ӑмӑртусене хутшӑнакансем пытармаҫҫӗ. Шӑпах ҫакӑнта ҫын кӑмӑл-туйӑмне, вӑл коллективра мӗнле ӗҫленине хак пама пулать. Унсӑр пуҫне куллен пӗрле ӗҫлекенсем пӗр-пӗрне хаклама вӗренеҫҫӗ, пӗр йышра пулнине туйса илеҫҫӗ. Пирӗн сывлӑх пирӗн алӑра. Мӗн чул ҫын нумайрах физкультурӑпа, спортпа заниматься тӑвать, ҫавӑн чул нумайрах вӑйлӑ пулать пирӗн республика, пирӗн ҫӗршыв. Ҫавӑнпа та паян кунта Канаш ҫӗрӗ ҫинче эп пӑхатӑп, пирӗн руководительсем хӑйсем мӗнле пример кӑтартаҫҫӗ, мӗнле пулмаллисене. И кунта шутласан коллективсемпе пӗрле пулни питӗ лайӑх япала. Уйрӑм спорт тӗсӗнче палӑрнисене медальсемпе тата пӗчӗк кубоксемпе чысларӗҫ. Ку пысӑк кубок патне ҫывхартакан пӗчӗк утӑмсем. Ӗҫре те ҫавӑн пекех. Кашни ҫыннӑн пӗчӗк утӑмӗ коллективӑн пысӑк ҫитӗнӗвӗ патне ҫывхартать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Павел Иритков.